Lorsque la mer était jeune et que le soleil lui-même craignait les abysses, deux frères régnaient sur le monde. L'un voulait l'ordre éternel, l'autre la liberté sans fin. Avant que les dragons célestes n'élèvent leur palais vers le ciel, avant que le gouvernement mondial ne dresse ses drapeaux sur les îles, il y eut deux frères jumeaux. Imu, le souverain de la lumière figée, celui qui voulait figer le monde dans l'équilibre absolu. Davy Jones, seigneur des profondeurs, gardien des flots et ami des hommes. Imu rêvait d'un monde parfait où nul ne pourrait troubler l'ordre établi. Mais Davy voyait dans la liberté des hommes la beauté du chaos, la véritable force de la vie. Et ainsi, l'équilibre se brisa. Le ciel s'embrasa, les mers rugissent, et dans un combat titanesque, Imu plongea son frère dans les ténèbres, scellant son nom dans son histoire, sous des siècles de mensonges. Mais avant de sombrer, Davy Jones transmit sa volonté. Une flamme, un idéal, un sourire face à l'injustice. Une seule initiale gravée dans le sang de sa descendance, le D. De son souffle naquirent trois êtres, chacun porteur d'une part de son pouvoir. Joy Boy, le rêveur, celui qui riait même au bord du gouffre et qui fit de la mer un symbole de liberté. Il fut le premier à hisser les pavillons des rebelles, le tout premier pirate. Son cœur battait au rythme du rire, au son des tambours, et son rire traversa les âges. Poséidon, la voix des mers, maîtresse des rois de mer, née pour parler aux titans des profondeurs, son pouvoir n'était pas de détruire, mais d'unir. Hommes, océans et créatures, elle fut la gardienne du monde vivant. Pluton, le fléau endormi, un navire colossal forgé dans la volonté de Davy lui-même, construit pour affronter les dieux et briser les cieux. Il symbolisait la colère du peuple oublié. Certains disent que son cœur bat encore, quelque part dans le ventre du monde. Uranus, l'arme céleste, née du souffle même des étoiles, elle fut confiée à l'un des fils de Davy, capable de régner sur les cieux. Sa puissance pouvait effacer une île d'un battement d'ailes, une arme des cieux devenue fléau des hommes. Ces trois forces, les armes antiques, étaient le reflet du cœur de Davy Jones lui-même, la compassion, la justice et la liberté. Mais séparées, elles devinrent des menaces, et Imu craignait leur héritage, fit disparaître leur mémoire dans le siècle oublié. Joy Boy, survivant à la guerre des dieux, porta seul le fardeau de son sang. Il guida les peuples du monde dans l'âge d'or, unissant les races, bâtissant un royaume sans roi, mais la trahison d'Imu mit fin à cet espoir. Joy Boy tomba, ses compagnons furent dispersés et les enfants du Di furent chassés, pourchassés, effacés de l'histoire. Pourtant, sa promesse résonne encore à travers les âges. Depuis, la volonté du Di voyage de cœur en cœur. Elle renaît sous des noms différents à travers les siècles et les tempêtes. Gold dit Roger, celui qui rit face à la mort et ralluma la flamme. Monkey dit Luffy, l'enfant du soleil dont le sourire ressemble à celui de Joy Boy. Portgas dit Ace, feu ardent d'un monde encore enchaîné. Trafalgar dit Waterloo, chirurgien de la liberté, briseur de chaînes. Marshall dit Teach, l'ombre du Di, preuve que la liberté peut aussi engendrer le chaos. Tous héritent d'un même rêve, d'une même folie, refuser de plier le genou. Et quelque part, dans le silence du trône vide, Imu regarde ses porteurs du nom de Di se dresser de nouveau, car il sait que ce n'est pas un hasard, c'est une promesse. Un jour, le rire de Davy résonnera à nouveau dans les cieux. Ce jour-là, les mers se lèveront, les dieux tomberont, et le monde se souviendra enfin du nom effacé. La volonté du Dé ne meurt jamais.